Amazing people, how una dey? I hope una dey fine. Yes, so I don come again o with another tori. Today matter na about the post wey Yul Edochie make some hours ago, that was yesterday, when he talk about heaven no one. So my people, the rate wey commenters association take come out for comment section for this post, no just be small thing at all, and the thing really provoke them say no be person like Yul Edochie suppose to come drop this advice or suppose to make this kind of a post, say e no deserve am and e no worth am. Well, my people, the matter, the way wey e take dey drag up and down for comment section, e no just be small thing at all. And before I continue this matter, as e dey hot now, make I quickly throway salute to all my fans anywhere wey una dey. Na God go bless una. If you dey join me now for the first time, abeg make you help your sister subscribe to my YouTube channel and make you no forget to hit on that notification bell in case I upload new video, make the thing for reach you on time. My people, since yesterday when Yul Edochie take make this post, when he talk about heaven no one, make people dey wait for their time, you know, say na heaviness na im dey destroy our people, and many people, they no dey progress because of all this heaviness. And he come still talk am say so much time worrying about what others are doing rather than doing their own. So my people, I go drop wetin e write, then una go just, you know, dey read am by una sef. My people, according to the people wey e be say they sabi read meanings to wetin people talk, some commenters association dem say dem believe say this man no dey at peace with Judy Austin. Then another one come say why e go dey well with am, whether people no know how e take enter the relationship. Una know say May Edochie na this man wife. No matter what, this guy must dey remember May Edochie. If una look this post, una go see am say Yul Edochie, im dey directly, no be indirect now, dey refer to Judy Austin, because the kind heavy heart, the kind jealousy wey Judy Austin get for May Edochie, e too big. Una remember say na when Yul Edochie unfollow May, na im Judy Austin go shower praises when e talk say e kind of person say e dey few to get. So my people, May dey do one thing, they no be people wey e be say you go dey do wetin they don already know say you dey forge dey do. They no dey like am. Na im be wetin dey worry Judy Austin for where Yul Edochie dey now. And the way wey things dey be now, Yul Edochie don dey see Judy Austin finish with style. If una really check this post, una go see am say na Judy Austin na im Yul Edochie dey refer to. Why? Because e know say the May wey e get for house no be troublesome person, and no be person wey e be say e dey use the indirect take dey fight anybody. So e don already talk am now say make people no dey envy anybody o. Say instead of you to do that, make you clap for them so that your own go still come. So the way wey online in-laws take take this matter for comment section, my amazing people, e no just be small thing at all. Dem say yo, e know wetin im dey write, say dem thank God say e come up with this write up. Some say no, na big shame say Yul Edochie dey come up with this kind of a write up. My people, really, the way wey e be say Judy Austin take dey, you know, dey push Yul to fight May Edochie, e dey very, very bad. E dey bad. And this man, wetin e heart, if e remain only him, e must dey think about the good time and the bad time when e be say he and the May Edochie don take stay together. So this time around, my amazing people, Commenters Association, they don beg Yul Edochie make e help dem beg Judy Austin, make Judy Austin leave May Edochie alone. Make Judy Austin no dey copy wetin May Edochie don already do. Because if una dey see the post wey Judy Austin dey make sometimes, na when May go just finish her new advert, Na im Judy Austin dey come out, she go just come with another advert. And if una check am, una see am say na the same thing dem dey do. This thing when e be say e come out, una know say dem really use am take yab Judy Austin, wey dey come dey tag her put when Yul, una know say na that post na im be the last post wey Yul Edochie make. And the rate wey commenters and online in-laws take tag Judy Austin say make e come buy that medicine, make Yul Edochie buy am for Judy Austin, say na she get that kind belle when e suppose to, you know, take that kind of medicine. So e no reach how many days na im Yul Edochie go unfollow May Edochie, because the insult wey Judy Austin resort that day, as dem dey tag am, na so the insult dey go direct to her. So we believe say after that post, after that insult, after that day, a lot of crisis, a lot of things happen between she and the Yul Edochie, when e make Yul Edochie come go unfollow May Edochie. My people, Judy Austin na just somebody when e be say the whole world know say she get the heart of envy, she get the heart of jealousy, because when she dey follow Yul Edochie dey waka, I believe say Yul Edochie go dey tell na about him wife, about how their life be, you know. The man no know say as him dey tell am, him dey use am take dey initiate am, make e enter for him life. And now Judy Austin don enter Yul Edochie life. For Yul Edochie now to rebuke this woman, for Yul Edochie now to carry this woman matter go throw away for another place, e come become a big problem. My people, the rate when e be say some of our men take dey make mistakes sometimes, e no just dey good at all at all. Yes, wetin Yul Edochie talk so na good thing. If you know say you get the heart of heaviness like Judy Austin, stop. E no dey good at all. And even this Yul Edochie himself, when he write this thing, the thing still hold am. He still get that same spirit of heaviness. Because if you no get the spirit of heaviness, I see no reason, no matter wetin your wife go do, when e go make you say you wan go unfollow am. So my people, they don let us know say na that insult wey Judy Austin receive for comment section, na im make Yul Edochie go unfollow May. And as e still unfollow am, Yul Edochie come still find out say Judy Austin still get that heaviness spirit against im first wife. Na im make am come write am say e dey good make we dey celebrate who God dey bless, no be say we go come dey envy dem. Well, my people, na so we see am o. Our prayer every day be say make God just remove bad people away from our life, because no matter how you go try all your possible best reach, they must still get one or two things wey dem go talk about you. Well, I just bless God for the life of May Edochie. Say wetin God start for her life now, may God complete am in the mighty name of Jesus. Well, my people, make I end the video for now. If any updates dey concerning this matter, I go carry am come give una for here. To all my fans on our Facebook page, may God bless you all. Hope to see you guys in my next video. Bye.